Bueno, fijaros cómo ha quedado esta GAC 2, ¿eh? Cómo le he metido esos liners rojos, ¿eh? Ha quedado unos ajustes perfectos. Y esta es una navaja, ya la conocéis todos. Es la GAC 2, que tiene la sierra y tiene aquí la lima. Yo me lío un poco con la GAC 1 y la GAC 2, pero bueno, yo creo que esta era la 2 por la lija esta, la lima de uñas, que tiene aquí la sierra. Fijaros que está perfecta, está nueva, está sin usar. Y fijaros, me encanta el resultado, me parece una maravilla. Con esos liners rojos, cómo queda, ¿eh?